Daganke woshshantiyo, su'ma fultiyo, macca fultiyo. Sidaama harancho yanna giddo halaalenkanni soorra dandiineemmo. We can yeemmo dicallaati. Ki'nenna Sidaami daga itteeti. Sidaama harancho yanna giddo buximate fushshineemmo yitaoti iminatu nooe. Sidaama seeda yanna giddo Singapoore assa dandiinanni yitaati lao nooe. We can yine ka'nummoro danchaho. Assano dandiineemmota ammanneemmo. Keerella keeshshitini ayirrado daa''ataanonke, tini Sidaamu Televizhineeti. Techonke addi haaru diri qixxaawonkenni ayirrado daa''ataanonke mitto jawa wosincho ki'newa shinqeemmo yaate. Sidaamu assinoti umisinni umosi gashshate sharro guma laalteenna Sidaamu wolapheena yaate. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma safanteenna hee'noommo yannaraati xa daa''ataanonke tenne yannara qaalu xa'mo assatenni wona xawisummontenni gede mittu jawu wosinchinke ledo hee'noommo yaate. Wosinchinke Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi yaano Sidaamu xibbunna sajjuu diri gedensaanni qoqqowo ikkihu gedensaanni yaate umikki pirezidaantichi Techo barra ninkera addi wosinchonkeeti yaate ayirrado daa''ataanonke. Isi ledo 2013 maarote diri woy haaru diri ledo amadisiinse addi addi xa'mo iillinshanni isiwa iillinshanni keeshshineemmo. Hasaawinkenni woy keeshshineemmo yannanni addi addi boohaarshu yanna sayissinanni hattono rosicho afidhinanni mite mite xa'mubba'nerano dawaro afidhinanni hexxineemmo ayirrado daa''ataanonke yaate. Hawalle 2013 maarote dirira keerunni iillishi'ne yaate banxeemmo ayirrado daa''ataanonke yaate. Hasaawinkewa sa'neemmoha ikkanno, ledonke keeshshitinara ayirrinyunni xa'mi'neemmo. Hasaawa woy qaalu xa'mo massagaanni Tekaane Tesfayehunna kaameeru ogeeyye Iyyaasu Yaaqoobihunna Yohaannisi Shaalu ledo ikkatenni mitteenni keeshshineemmoha ikkanno. Dancha ayyaana ikko'ne, mitteenni keeshshino. Ayirrado kalaa Desta Ledamo Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma umikki pirezidaanticha lowo geya asse galaxxeemmo. Qaalu xa'mora fajjamaancho ikkotto daafira. Anino galateemmo lowo geya. Maayye lowo geya assine galanteemmona hanafate geeshshira hanni balanxe umikki heeshsho ledo amadisiinse harancho xa'mo xawisa woy kayisa hasi'neetina Kalaa Desti Ledamohu duuchu manni yawo anfummontenni gede yaate konni albaanni ninkeno noonke mashalaqqe anfoommona jawa sharro assitu albiidi Sidaamu massagaano mereerinni mittu ateetina xaphoomunni hanni kalaa Desta Ledamo mamiicho roseworo heeshshosi dhagge lainohunni haransine ma garinni xawinsoonni? Daa''ataanote mayyaatto konni ledo amadisiisaminohunni yaate hanni mite mite ate gillete heeshsho ledo amadisiisantinota haransite kayisittonkero hanafote geeshshira yaate. Danchate lowo geya galateemmo. Ajo batiro xa dirono kiirroommo daafira tenne baala haranse qolate mitiinsaahano ikkiro qara qara ikkitinota gille'ya heeshsho ledo amadisiisame noore lainohunni ilamoommohu bashsho Hawaasi Gaangaawi worada yinannihuraati. Hakka waro Dargete yanna kiirrayi garinni Hawaasa Zuuriya worada yinanni. Hawaasinni tonaa lamala kiilomeetire fafaho. Hakkooti ilamoommohu. Anje baadiyyete ilantino oosichinte gede haqqe hiiqqe, saada allaale, ama'ya anni'yara soqqameeti lophoommohu. Soqqamummo yannara kayinni qaageemmohu owaata soqqamaancho ikkoommotaati. Anjeno hee're ama'ya maassidhinoe maasso tewo geya qaageemmo daafira lowota amuwaho qarrisaahu haqqenna kore lawannoreeti. Hakkore kayi ama'ya qarrantaakki gede wodaninni gamba assanni, qarrase towatanni, tiranni anjete qaaqqimma'ya wolqanni saoommo daafira owaantete soqqamoommo yee hedeemmo. Rosono umi dirimi roso hakko ilamoommo olliiraanti hanafoommohu. Xaphoomu roso kayinni gudummo qooxeessira dangayi wote Yirgaalamete quchumiraati gudoommohu. Hakka waro Yirgaalamete aliidi layinki dirimi rosi mineeti yinannihu. Kuni rosi mini duuchu qooxeessinni mannu doodhe daye rosanno rosu minenna jawaata albisaancho rosi mineeti yine hendannihu. Anino kaayyo gede ikkeenna hakkiicho ha're rosate kaayyo afi're dancha roso rosoommo yee hedeemmo. Rosu mine noommo yannano heewisamaancho rosaanchooti. Albise mittu lamu sasu geeshsha fulatenni massagoommo. Sae sae hall sekshineteno deerrinkenni tonne tonaa lame waalchi ooso nooha ikkiro hakkuri giddo layinkihano fulatenni Ikkado heewisamanni saoommota qaageemmo. Goofimarchohono 12 kifile fonqolammeenna yawu yuniversite eate gumi dayenna Addis Ababu yuniversitera 4 kiiloraati eoommohu. 4 diro hakkooti gudoommohu. Hakkiinni maassame fuli gedensoonni tonaa honse settayina honseteeti maassonke. Honsawu hanafe tonaa honse honsawu hanafe techo geeshsha mangistete loosi iimaati leelleemmohu. Umo looso hanafoommohu woradahooti. Rosu borro mini sooreessa ikkeeti. Hakka warono qaxaramummokki shoomameeti hanafoommo yaa dandiinanni. Ninke waro rosino mannino kiiro anje noo daafira hakko hakko deerra iille dayiha rankeeti horonsi'nannihu hakka waro. Hakkuyi korkaatinni qaxaramummokkiiti shoomamoommohu. Soqqamoommo, hawado arro yuummokki, injie dinjie yuummokki hakka waro xa ani looso hanafoommohu Arbagoona yinanni woradiraati. Hawaasinni Arbagoona harate kaameelu dino. Ha'nannihu hogowi makiinimaati. Quchumahono ikkiro intanni minino kiiro ruukkote, hee'nanni heeshsho ruukkote, caabbichu diikkadoho. Konne baala heeshsho giddo kayinni marrummo gedensoonni rosu looso halashshate gobba gale loosoommo. Mulenni dargu darga sa''anni kawa hige dawommo ikkitooti nootena gedensoonnino hakko deerri Daga riqiwe paarlama hareemmo gede ikkino. Mito geya soqqamummo gedensoonni gala hosanni anino coyibba rosanni ewelootino yinanna dawummota shiqinsheennae paarlamaho hare onte dirono keeshshoommo. Hakkiichono qoame komite miilano ikkoommo. Qoame komite miili giddo rosu ministerenna aqimi gimbaatu hajo la'awo nuuse komitera massagaancho ikke no. Rosu ministere gobbate deerri loossa looso qorqorsatenni amaalete mine riqiwe loosa keeshshoommo. Ripoorteno amaalete minira shiqisheemmo. Kowiinni afi'roommo rosichinni onte diro keeshshummo gedensoonni hakkaanni sufammora dihasi'roommo. Soqqameemmo yannara hee'reenti haroommohu hakka higena ani kawa hige qole wirri yee daye soqqamummoro taate dayenna rosu biddishshi sooreessa assineenna zoonete deerri loosoommo sase diro. Hakkuyi gedensoonni dancha guma abbino yineenna Sidaami uurrinsha borro mini sooreessa ikkeeti loosoommohu. Hakkono sase diro borrote mine dirijjitete halaafe nayi hakka waro zoonete. Te'ee harinsho'ya giddo kayinni sase diro loosummotera mitto dironna boco biddishshu sooreessa, wole mitto dironna boco biddishshu sooreessanna layinki gashshaancho. Hakkuyi daafira biddishshu sooreessimmanni, layinki gashshaanchimmanni, dirijjitete sooreessimmanni soqqama keeshshoommo. Goofimarcho sai diro afi'roommo kaayyo qara gashshaancho ikkate. Sidaami poletikira Sidaama riqiwe gobbate deerriino paarlamu giddo hakkii saeenna koye Sidaami alba soqqammanni hajorano deerru deerru noo gashshootu qaafonni baalankawa ofolle saoommo daafira xa goofimarchoho qoqqowu pirezidaante ikkeeti loosanni noommohuna Sidaami anera kaayyote, anino Sidaamaho kaayyote. Halcho'ya tenneeti. Sidaamu wolaphe, Sidaamu umosi dandee, Sidaamu biife, su'misi gotti yeenna aarrara bire saummo doogo baalate halcheemmo. Halcheemmohu kae mayira dikkawo yinanni injo afirummorono xa'mo kayiseemmo. Tenne xa'mo baxxinokkiri hakkawaro darga roore injeewa amaddinori woyte woyte qunkete qunkissawo. Fushshiteno tuggawo. Halaalunna halaale affino daga kayi xa'mo kayissawo. Ha'nanna xa lawishshu gede dirijjitete sooreessa ikkummo gedensoonni ikkaakki gari hoollaera wo'naalloe. Ani baqqa hoollie wote yee wole heeshsho hee'rammorano haroommo. Alba saummo doogo afinohu beebbate hoolloe yee hedaahu mayira xiimboe yitawotano tini aja dume xa'mo kayissino. Hakkii qolle giddora eessineenna mittu diri gedensoonni isinni tenne daga massageemmowa dawummo garaati noohuna dagate eeggo ditoommo yee ammaneemmo. Daga ani dawummo saatera noose hasatto qoqqowo ikkate. Qoqqowo ikka woy hooga massangummo gari wossanantanno hajooti. Lawishshu gede Sidaamu qoqqowo ikkannokki gede tini wodiidi gashshootino mitteenni hee're sufawo gede assitara hasidhanno wolqano lowoti no. Hakka qolte aduultawo bissa aduultawo gede ikkeemmero ninkeno hakka hinge hirammoommoro albano barcima afi'rate lowo manni hatto assa saeona hakko gari ikkoommero tenne Sidaami halchawo halcho darga gana hoogateno ikkaakki garinni busha cilaatte worre kayi dagate xaano raanta alba qolle sunfe saa dandiineemmo. Dee'ni, daganke hasattora soqqama hasiissanno. Daganke halcho ninke halchooti. Waaga baatisiisaarino hee'riro bero aja oosono ikko gashshaamani baata dayino waaga ninkeno baanteemmo. Baatate qixxaawanyoota yitanno hedonni dagate xa'mo alba qole darga ganateeti ga'mi'ne sharrammoommohu. Tenne yanna xa'mitino ikkitono bande anfe coyibba cancantannokki gede assine amande daganke ledono amaalamma ane hakkawaro marte marte mitu mitu babbaxxitino laono heedhonsana agana yitaa su'ma fushshitue. Atera? Anera. Mayiraati? Mayiraati agana yitu yeemmo wote mittu agani giddo aganu kunni agani kunni sajji yitawo qaxaro coyi'ya giddo eemmoti noona. Tenne ani asseemmohu mittu widoonni ikkaata ammanne, wole doo kayi ninke barri noommo barrinni ninke gunde gumulleemmoha ikka giweennalla shiqqi yaannonkena halchonke gede ikkeemmero ane giddo'ya mixo hakko barra ikkaa yitaate. Hakkii kaeno mittu agani geeshsha woy lamu agani geeshsha yitawotenniiti shiqeemmo. Kayinni halcho'ya hatteeti, hatto ikkarano loosaa hee'reenna lame agana yoommo, shirri yee mitto agana lexxa. Xaano iillinummo yineemmo wote wole agana lexxa. Konne mereero bero togo diyini yitawotenni mannuno mite gede girri yaara ikka. Hakku dargi kairo lowori ba''aari no. Lowori bairo di ha'nanni hee'noommori ha'nanni hee'noommo gara goofaana woy lubbote waaga baatisiisa. Woy xa noonke dancha lao dancha su'ma adhine diqaxxalleemmo, wolere abba. Isi dee'nituro gashshite noo mangisteno wolu dirano higgara dandiitanno. Hakkawote shiima geya taaga bibbicamate ledo amadisiisame gashshe noo manni ledono danchu albi dino. Kuni danchu albi nookki darga shiimuri miliqqi yeemmero mare e''e qaraqqaramaawi dargu no. Tini baala leeltaoe daafira manna'yano geisira hasiissa. Ane ammannilla mare coyi mare mare goofaana gunda hee'noomona hakka marroomona hatto assinoomona hakkeeshshi yanna giddo yitaoti eemmoti dinye noona. Tenne dinye kae mitu mitu cancamara hasi'reewu cancama hoole tenne gari dogisiisa dogisiisa manna ko deerra abbeemmote hatto yeeno su'ma fushshaana yaatella hasi'roommo kae maati tenne garinni mannano hayyeessanni geao gedeno assanni Cincella togoo gari ha'nanni hee'noommona hakko barra hatto ikkaana yaatenni yanna hasidhino hayyono hattee ikkitino daafira mangisteno wole dira higge soorrantukki dagankeno wole tirfe waaga baattukki amaxxiroommo hajo kayi illacha miliqqukki coyibba baala massine barrise Maganuno yii barri Ninkeno amande ha'nanni hee'noommo gari dogisiinse massine goofa hasiissaawa gundoommo. Kunni garinni anje'ya kayise xa Sidaami soqqansho masse darga ganummo geeshsha saoommo doogo teeti haranchu xawisa dandeemmo. Mittu labballichi looso loosaa wote badhesiinni mitte kaajjado meyati noo gede xawona. Hanni ati konne looso loositto yannara minaamakki irko maricho labbawo? Minaamakki su'mano xawisittonkero, ise irkono maa labbaro xawisittoro daa''ataanote duucha yannara yaw xa soorrote kawaate tini minaama minaamate loosi gotti yee xawisamahu, amate loosi gotti yee xawisamahu, maatete loosi gotti yee xawisama hanafaminohu daa''ataanonke tini soorro daggu kawa baxxinohunni roorenkanni Dokter Abiy Ahimedihu konne tenne doogo faashiyu kawaatina hanni minaamakkire qummi assitonkero yaate saitto doogga baalate marichi irko assitayi sa'uro yaate haransite. Dancha kaayyo oottoe minaama'ya tee saummo doogora lowo qeechaati afidhinohu. Ise assitinoe kaa'lo xa assitinoe gediita ikka hooggeemmero anino togoo guma Heeshsho'yarano lawishsha ikkannore, daga'yarano halchose wonshannore abba dandeemmokkinkanni. Su'mise Asaffash Tummicha yaamantanno. Ilantinohu Shabbadiini woradira Midire Gennet yinanni olliiraati. Koye Morochu aane noo quchumira doogote iimaati. Qaru coyi ise kaa'litaehu ikkitose ga'labbiimate. Dicancitanno, dicaacceessitanno. Kuyi daafira ani roore lowo yanna yanna dinoe. Dikuyi mootimma rakkikki saummo seeda doogo soqqanshote iima saoommota ikkitino daafira lowo yanna eemmohu woy hashshiishireeti, fuleemmohu guto guurateeti, nafa rosate insano mayi xiwi'ne mayi hoogi'ne yaannoha qarransa bade afate kaa'lamateno lowo injo diafi'roommo. Kunni baalunni caaccaabbukki, caaccaabbe aneno caacceessitukkinni ga'labbite danchu amalinni, danchu amanyootinni ani looso'ya looseemmo gede lowo injo ikkitinoe. Maganu noonke ooso illoommo, lee ooso noonke. Tenne baala ooso ani dilossoommo, ise lossitino. Itisa hakkisa amanna annuwa agarrayireno ikkiro hakkii sa'e harunsite rossu gara, rosu mine martu gara, higgu gara, mine heedhawo amanyoote insa ledo ikkite ane looso lowoha duqqite miniha, ila'yaha, heeshsho'yaha loworeeti dukke sa'inohu. Hakkuyi gobbaanni isi assitawori giddo qarareeti ane adhoommohu lowonta guluchu manchooti. Magano lowo geya huuccitawo, huuccidhaano, anerano huuccitaano, keeri'yara huuccitawo, keeru ee fulammora huuccitawo, amadoommo alaaminna ajandi tasakkaera huuccitawo, axxaqaallay qooxeessinke dancha ge'eyoha gumaamo ikkawo gede lowo geya huuccatto assitawo. Heeshshonke giddo Maganu loosiho loosi lowo darga afi'rino. Maganu loonsonke loosi giddo wole agalgayootino kulammora dandeemmori loworino heedhuro, ka'yoote widoonni ise guluchi lowo waaga afi'rino daafira aneno Maganu kaa'linoe. Dagankeno Maganu kaa'lino. Techo manninke haxo gotti yiino. Beronna eembarri gede caacceessaawori, wolu daye waaga baatisiisaari gateenna Sidaamu ajaa ajeenna mooraale afi'rino. Tennera iillinoommo doogo giddo Maganu kaa'laanke gede, anino wo'ma wolqa'ya loosoho illachishe looseemmo gede, qeecha'ya ragu fuleemmo gede assatenni lowo duha duqqitino jawa irkisaancho'yaatina isera lowo galati nooe. Maaja lamala 2024 maarote diro fiixoori hawarro Sidaamu Televizhiine Sidaamu Afiinni umikki yannara fiinco sanaffino barraati. Sidaamu Televizhiine 2024 maarote dirinni hanaffe sa'u onte dirrara Sidaamu daga budese, balchoomasenna afoose lossidhanno gede jawa kaa'lo assitino. Dagoomittete, miinjunna poletiku hajubba aana addi illacha tugge Sidaamu giddo soorro dagganno gede loossanni keeshshitino umikki Sidaamu Afii Televizhiineeti. Sidaamu Televizhiine Sidaamu daga seeda dirrara xa'midhanni keeshshitino qoqqowunni tantanamate xa'mono gafa gantanno gede Sa'u lame dirra giddo assitino addi sharrora Sidaamu Televizhiine sharro tini suffanno gedenna guma laaltanno gede qeechase fultino dagate televizhiineeti. Sidaamu Televizhiine xa tenne yannara Muli yannanni umise chaanaalenni lemina shoole saate qixxaawo ki'ne geeshsha iillisha geeshsha xa kayinni tenne yannanni babbaxxitino qixxaawubba haaro hayyonni qixxeessite ki'ne daa''ataanonniwa iillishate qixxaawose gumulte gudde afantanno. Ikkinohurano duuchanka woyte Maaksanyo, Hamusenna Qidaame 12 saatenni 1 saate geeshsha dinyi'ne Sidaamu Televizhiine ledo ikkito. Sidaamu Televizhiine halaalaancho mashalaqqe dagate soorro. Daa''ataanonke tini harunsitinanni heedhinoonniti Sidaamu Televizhineeti. Addi wosinchinkeno Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi woy umikki pirezidaantichi ayirradu kalaa Desti Ledamoho. Anfummontenni gede mitte borreessantanno dhagge no. Hatti dhaggeno maati? Sidaamu xibbenna sajjoo dirra umusinni umosi gashshate sharro assanni keeshshino. Tini mitte dhaggete fooliishshooti. Layinkiti dhaggete fooliishsho kayinni Sidaamu xibbunna sajjuu diri gedensaanni umisi umosi gashshate kaayyo afi're qoqqowu mangiste woy mootimma ikka dandiino yaate. Wole dhagge kayinni borreessantaati maati? Lawishshaho Itophiyu dhaggete maareekko giddo borreessantawoti Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma xibbunna sajjuu diri gedensaanni umosi gashshate kaayyo afi're wolaphihu gedensaanni umikki mootimmate pirezidaantichi ayeti taati wole dhagge borreessantaate yaatena. Hakkuno dhaggete kaayyo giddo ateeti yaate. Kalaa Desti Ledamohu umikki Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichaati yaatena heeshshokki giddo ani xati Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaanticha ikkeemmo yite mitto barra nafa qaagge egennootto hanni ise kayinsummoro yaate. Danchate Sidaamu xibbenna sajjoo diro sharramino isi yitawoti xaaddinoe sharre xa'mo. Albaanni miidiyaho xibbenna sajjoo diro sharramino Sidaamu yitinanni ki'neno isi coye iibbishate yitinanninso addanka xibbenna sajjoo diro Sidaamu sharrammonso Sidaamu sharro mageegge afantinote yitawo gedeeti xa'mono mannu giddo mitu kaphoho mulla coye iibbishsha yitawo yaannono noo daafira. Kuyi ledo amadisiinse kullayi dhagge addankanni Sidaama sharrote giddora eessitinoti injaasikki garinni amandisi yanna kayinse ayimmasi hunne, budesi hunne, jirosi, miinjasi wolu baxi garinni horoonsi'ranno gedenna konne utuwaho baattote anna ikkino Sidaama borojjimmate dillicho qolle massini yanna kayse injee wolqa afi'ri bikkinni iibbino xiiwansho assanni wolqa ba'uro maaxamino wirri yeeno gurko assanni sharrote gari kay adha dandiinanni gariiti keeshsheewuna xibbenna sajjoo diro iillasi kawii gari amadisiisenna kiire dayemmo wote yiniti garaho yitaawaati masseenna tenne ledo yekkerama hasidhinori afoo amaxxite higgino. Konni ledo amadisiisame assinoyi sharro muli kawiti roorenka tini aja ilama ninke ejjeettote su'ma fushshidhe bire ejjeetto Sidaamaho umose saasse uututi lawishsha ikkite kunninni sharro kakkayisse giira qasse hadhino harinsho addanka naaxxinanni harinshooti. Qaangi barra baala naaxxinara hasiissanno harinshooti. Tenne giddo ajinshe la'nannikkihu gashshe noo manni qeechi no. Hakko gari afoo xaade ajunna akkalu mitto ikke gashsheewuno gashshamino mannino Sidaami hajora mitto ikke alba alba hige hara hoogeemmero bashshono mannu sharrama yorawo gashsheewu qole hunawo. Gashsheewu gashshootenna barcimaho yeeti hunawo. Hattoo hunnaa dangeemmero xaano tino ba'a dandiitawote. Di ane yannata calla ane albaanni jammarte gashshitewori gashshite hakko gari abbite Sidaami sharro doogo akeekkeeti ane daye amadeemmo geya coyi kalaqamiehu. Konni ledo amadisiisse xati majammaru gashshaancho ikkittona ise majammaru gashshaancho ikkeemmo yite hedde egennootto yaa yaannowa dangummoro ani hede diegenno. Sidaamaho qara gashshaancho ikka dandeemmota hede egennoommo. Mayi deerri hee'reenna zoonete deerri hee'reenna Sidaami zoonera qara gashshaancho ikka dandeemmota ikkano hasiissawoe yeemmota addanka fitaawe ikkewo garinni manna la'ne worrayiha ikkeemmero di sai diro worrayiena saiha lewu diri akkawaawera wora dandiinannieta leellishannori no. Anino ammaneemmo hattee. Mayiraati ammaneemmohu? Loosoommo loosinni zoonetera layinki gashshaancho mikittil astadaadaari yinanni garinni worrie geeshsha waannu gashshaanchi wolewa lophiro layinkihu lawaanna ikka. Dee'ni yineenna hakkawaro uurrinshate borro mini sooreessi wolehona uurrinshahu balaxaana yineenna taruu dangayi yiniro uurrinshaha qara gashshaancho assinoyi gara hatte iima badooshshu dino. Ane demmo layinki gashshaancho uurrinshate sooreessano assinoyi garaholla qaafo xaano. Uurrinshate qaru gashshaanchi xa qaxxale lame diro loose sase diro loose hakkii sa'a bagamate. Mitto darga worre mannu bagamaa gede assantenni isono tarisi qoqqowu biiro sooreessa, qoqqowaho pirezidaante, or minister deeta, ministere assa dandiine. Konni gari assinanniha ikkiro qara gashshaancho lossiniro aantete dayemmo uurrinshate borro mini sooreessa aneeti. Hatte yannara yaate. Hatte yannara. Looso hunootto dinoe, looso uurri rosoho hee're lame hige shallamoommo, sasu diri giddo lame diro waanca adhoommo, koye yetimirti arbenya yineenna rivaane bica worreenna Waanca adhoommo lame diro. Mittu sasu geya fushshe yaate massagoommo uurrinsha. Worba yineenna uurrinshate borro mine sooreessano assini eshi. Uurrinshate borro mine marrummo gedenso hakko loosinni lame diro waanca adhinoommo hakkono. Layinkihanna sayikkiha fulla. Kunni gari jeefinsummo geeshsha hunootto yinayiri hoogi geeshsha keenneena ደግሞ uurrinshate siraatinni mitte hinge maastenqeqiya hune diegennino hiisi callaati hiisi yaa ee ማለት ነው። Kunni gari loonseenna gaccishe dawommoha wombarete worrayi faanta mulee qolleeti fushshinoehu. Hatti assi mannilla xagarrotena ani iilloommo yee hedeemmo hakkawarooti. Hatti Sidaami gashshooti qara gashshaancho ikka dandeemmo, ikkeno massaga dandeemmo, massagummo yannano massaga dandiinanni egenno nooe, gumano abboommo, daga'yano egennoommo, dagate hasiisaareno wonsha dandeemmo taoti xaphoomu laono nooe, hakko deerri ammanooshshu konfidensete yinannitino nooe, ikka dandeemmo yee hedeemmo, kayi xagarroe. Manna mannu xagarara dandaanno, xagaramiha kayi Maganu adhanno. Anera leellaehu hakkoyeti. Hakkiino harunsine hakkono mariro dixa'maana yineetenni gashshootu gobbaano qolloe. Hatteeti wona killilete pirezidaante ikkattota hedde egennootto yoottotera pirezidaante ikkeemmota hede diegennoommo. Zoonete kayi gashsha dandeemmota, gashshinanni deerrirano dawoommota ammane egennoommo. Techo dayeemmowa dayeemmota gammateehu hee'ra yee hedeemmo, dayeemmokki gede kayi gufinsoe doogo bacate. Tenne baala Maganu sayise Sidaamu halchono wonshe ani kayinni Sidaamu qoqqowo ikki barra ikkiyoe yoommonka halaale coyi'rate. Sidaamu aninni massage hattee dhagge wona yiittote biso ikke Sidaamu halchono afoommotena referendemete mannu gobba gallo gara teono qaageemmo. Ee, bero sa'u doogora waaga mannu baatanni gannanna shinanna dayino gara qaageemmo. Kunni gari waaga baantoe hajo Maganu sikkeete aneno shollishikki, daga'yano shollishikki, keeraanchimmatenni dagge gooffawa iillishi barra heeshsho'ya giddo hakkiise hatto hagiidhoommo barrino dino. Hakko barri anerano ikkinoe. Kuyi ka'a ayente gede shae buna aganni hasaawanni hee'rummoro baqete yitawota wodani'ya yoommona. Maganu kayi loonsayiri hakkii sainori noo daafira gate noohano ani looseemmori hee'riro loosa dandeemmo gede dile'eennaeeti. Ikki ani wossa'noommo daafira di''ikkino. Pirezidaante ikka ikkawo manchi gumu'le diafaworeeti. Kaayyo aannohu eennaatilla ikkinayirino. Umihunni Maganu ikkate gumuleenna, ikko yaanno mancho kayi surresi amade isinni bayyaneenna, ikko yaanno manchino ayi ikkiro woyya yinayiti shiqqinote giddo shiqi woteno ani calli'ya dishiqo. Ninke shiqinshoommo doogonni sase manna shiqinshoommo ane ledo. Wole manna xa'minoyihunni wolu manni shiqishi woteno sase manna shiqishino wole. Tenne gari shiqino manni giddo kayinni wori manni gamba yee hasaawe sa'ni doogorano lainota mazzane kunni ka'ano woyyaane taatenni isi ikkiro danchate yine gumulleenna ikkoommohuna ikka'yanni lowo geya hagiirraamoho. Wole widoonni Maganu tini ikkitara fajjeennalla ikkoommoha lawaoe. Xa kuyi ka'a uyinoe yanna giddono dagate minaalbaati mitto diro ikkara dandaanno, lame diro ikkara dandaanno, gateewore assa dandeemmore assummoro danchaho. Tenne kaayyo Maganu uyinoe daafira aneno kayi tenne dhagge giddo su'ma'ya dhaggete Maganu borreessino daafira ikkinohunni bexaami hagiirraamoho. Isera kuyi ka'a bero soqqamoommohu eembara soqqama dawommohunni ixife mitturi hasiisiekki hagiirraamo calla ikke tenne dagara ikkinore soorro abbe saummoro lowo geya giddo'ya tashshi yitanno. Na pirezidaante ikkeemmo yee hede umo'ya qixxeessoommohano ikka hoogiro ikkoommohunna tenne dagara soqqamate iddile afi'roommohunni kayinni hagiirraamoho yaa baxeemmo. Pirezidaante ikkitto kawa kayisattoti mitte inspiring motto no woy kakkaooshshu massagooshshu qaali noona isino maati? We can yaanno qaaleeti woy dandiineemmo yaanno qaaleetina laooshshisi woy amadooshshisi maati hakko qaali yaannita dandiineemmo yaanno woy we can yaanno qaali duucha jajjabba pirezidaantootino horonsidhana la'neemmo duucha woyte jajjabbu mannootino kalqete aana noori konne qaale horonsidhana la'neemmona atino massagooshshu qaali gede assite horonsi'rattohu hakkuyi ledo amadisiisseno kaajjado qoqqowo kalaqa hasiissanno yitanno hedo addi addi tuqu xaadooshshubba aanano tini xa'mo ka'ino hexxo asseemmona tini xaphituha ikkiro laooshshise woy amadooshshise maati xa tenne hedo yaate. Tenne hedo amadooshshi Sidaama jawa assate. Sidaamani tilliq maareg ነው። Sidaama jawa assate yineemmo wote Sidaamu mayinni jawa ikkawo yitaati dagga. Sidaamu jawa ikkaahu heewisamaancho Sidaama ikkirooti. Hiitto ikkeeti heewisamaancho Sidaama ikkaahu yineemmo wote Sidaamu rosunni heewisamaancho, miinjunni heewisamaancho, gashshootisi amanyootinni woleho lawishsha ikkaanna heewisamaancho. Lawishsha ikka yaa heewisame wole roorre leellinirooti lawishsha ikkinannihu. Lawishsha ikkate heewisamaancho ikka hasiissanno. Tini sasenti umose dandiitino jawa piilaareeti. Mitte mittenta adhineemmote giddose noo lao Sidaamu heewisamaancho rosu ikka yineemmo wote diroso ko'o rossanore calla yaa'yaati. Mittu mittunku qansichi noo darga umosi ikkado asse, umosi woyyeesse, yanna hasidhawore bade afe, hasidhawo tekinoloojenni irkisame difiixunni diwoxunni mittu dargi darga sa'aahana heewisame qeelaa. Heewo hiikki geeshshaati? Heewo kalqete geeshshaati. Xa ninke hendeemmohu Sidaamu qoqqowo ikkeyona Sidaami qoqqowinkera, zoonenkera, woradinkera, qabalenkeraati yineemmo. Qabalete kaanse olluu yaate, olluu kaanse qoqqowu geeshshaati. Kuni kolishshu wayinni Cirrete geeshsha yaate. Lowo geya ruukkado. Ninke kayi heewisama dandiineemmo umonke ikkado assinummoro wona nummo qoqqowi geeshshano kolishshu wayinni Cirrete geeshshano anganke noo kaayyooti qarru dino. Hakkii sa'ne gobbate geeshsha, gobbate sa'ne Afriku geeshsha, Afriku sa'ne alamete geeshsha. Tini baala fano ikkitinota manninke qaaganno. Konne baala kayi heewisamme qeellannihu ikkadimmateeti. Lawishshu gede UN ra loossaari Sidaami ilama kalaqantino xa muli yanna kawa. UN yaa alamete deerrinni uurritino uurrinshaati. Togoo uurrinsha giddora e'uhu hiikko fiixi kaa'leennaati? Difiixu hee're kaa'leenna uminsa ikkadimmaati. Ikkadimmate mayinni abbidhu yaattote umihunni rosu jawaante, layinkihunni tekinolojete umonsa update assatenni, sayikkihunni giddonsa wiikaanita konfidense galteenna loossaa loosinni gumaamo ikkite Dandiineemmo. Dandiineemmo yitawo kaiminni dandaansa loossino loosi guminni leellishshe heewisammayiwa shiqqe heewisante dandiitu. Gashshe noo manni ledo hasaambeemmo wote duucha barera la'inoero diafoommona, ninke diwolewayi dangoommoreeti. Tenne daga giddoo fulloommo mannaati. Wolewayi dayino manchi tenne daga moorirono xagarirono haraawi noosiho. Moorreno massine mi'ninayiwino, xagarirono marre hee'nayiwino. Wosinchoho xaqqa'me geya xaqqa'me, goddairono goddae haranno. Ninke ha'neemmo mannaatini? Te ilama giddo fulloommo mannaati. Konne manna soqqamummo geya soqqamme, soqqama umise kaayyotena, afi'noommo kaayyo soqqamme guma leellinshe manna hagiirsiinse reynummorono madaarankeho ko mannaati. Hee'nummorono buna ledo angeemmo ko manni ledooti. Ko manni markabete iima tasaaffarino mannaatiwe, jalbinke mittoho. Mittu jalbi iima noo manni di mitte heeshshooti nooti. Hatto assine la'a hasiissanke yineemmoti mayi sokkaati tini giddo sayisa noommoti xissiisi'rate hajooti. Ane mannaati, ane beeteseweeti, ane fiixaati. Fiixa'ya hunkaanno manchi nafa hunkaanno wote fiixa'ya soorrammoraati dihunkoommo didaafuroommo yaani doda hasiissanno. Halcho hattoota kayisa kakka'a hasiissahona tenne bikkinni ki'neno kakka'ine miidiyu baalunkuno daga tamaarsiisate lawishsha ikkanno manna hasaawisanni sokka sayisanni kakkaooshshe kalaqanni ha'raaha ikkiro loonseemmorino loonseemmo looso hakko deerrinni loonseemmoha ikkiro loossara worroyi rosiisaanono garu loossawo, insa loosiissara worroyi murrootino garu loosiissawo, supervayzerootu wozete yineemmori, rosaanono kayi garu rossawo, baalunku dirshanke fullummoro ikkado ilama kalaqantawo. Ga'labbote mine noo manni kiiro bati'rahona, roorenka gashshaawu manni yaate jeneraale yaatto, azzaajete yaatto, fajjaawu, hari, higi, hatto ikki yee hajajawo deerra marro manni Sidaamu dino. Tenne bissa giddono hoongummo. Woyte woyte marre huucci'ne abbi'nummo manni ninke ninke gatisara dulla anga worre togo qarrammummo yineemmo wote qarrisaa manni widoo hige ganawo ninke qole. Mayira assitaanke togo yine xissiisi'noommo anga adhineemmo wote hada insa hajajjaari dininke neemmo widoo uurrite nooreetina wole widoo uurrite nooreeti. Fiixoomuno no tenne giddo. Ninkera dino yaa mannu yine hanseemmo wote hakko deerri koyeno hakkono noo manna hajajaawu hajajaawa iillino manni dibatiri. Marri doogoralla tenneeti. Mayiraati heewisamaancho ikka hoogate mitiimmaati? Mitto widoonni kaayyo duunonke yineemmo. Kaayyo aannohu darga umosi amadate bati'ne fulle assineemmo sharronninna sharramanni afi'neemmonka xiimbe ha'ne. Konne ikkino daafira duucha kaayyo afi'rate, kaayyo aanno darga amande wolehono kaayyo kalaqate heewisamaanchonna ikkado ikka lowo geeshsha wossaanyete. Qansinchinke xa looru wedellaho. Wedellu kay anga ditidhinoho, muya diafi'rinoho, looso yinanni woyte mare wolqatella badaxxanno. Keerenna wolqa afi'rino daafira dancha. Konne manna dancha eo afi'ranno gede, woyyitino eonni woyyitino heeshsho hee'ranno gede assate ogumma leda ninkewayi agarrayite. Ogumma leditto likke iskile lexxawo, chiloota lexxawo, heewisamaancho ikkawona heewisamaano ilama kalaqa yinanni wote giddose tittirshunni la'niro hasaambe digundanni egennooti. Tenne kayinni xinqine mixote biso assine loonse dhuka kalaqano agarranninke coyeeti yee hedeemmona. Ani wona wiikaani yineemmote tenne baala mittee abbe mittu qaali gallatsateetilla hakko usuroommohuna koye baala assa dandiineemmo. Poletiku xa hiikkooti hee'noommohu? Gobbate deerrinni ministere ikkawo manni, minister deeta ikkawo manni, addi addi zarfera kaffitenya halaafinnetera gaamamawo manni Sidaami gede fulinoni, fulanni nooni yiniro Danchu manni iibbe fulino yanna mitte yannara noonka alba umo Ihaadigi dayi gedensoonni wossanantino yannara noonka. Ewelo''o yinanni manni kalaqaminonka. Gedensoonni dagguti maati? Hatti wolqanni barcimahonna silxaanete mimmiito giwisidhanni woyyino dhuka afi'rinoha woyyino garinni heewisame woyyino darga riqiwe Sidaamaho leellanna mitte xullo tu'a dandawo manna qacce qollanni. Babbaxxeyo babbaxxeyo mayira ikka yinayitano geya afitto woyyino manni aye woteno xa'mono kayisawo mayira ikkawo togo mayira assinayi yinayitano giddo daase digatta. Hatto yaannoha xinqine xitiitinoha xoossinayi garinni gaammanna heedhu injora umisi ikkado ikkinokkiha kayi cuqqi diyaannoho ane gashshootira yinayi ille bikkinayi wote samaammainoha ikke leellanna umosi duhinokkiha irkinse lossinanni lossine massiniwa wolu manni ledo mare karsama wote heewisama hooganni hakkuno woyte qaera qole daanna woyte mitowa ficiire gatanna kunni gari ha'noommo doogonni lowo manna federaalete deerri gobbateno gobbate giddono kalaqira didandiino. Poletikunnino gari heewisamaancho di-ikkinoommo yaate. Mitto widoonni ninke ganne gundoommo. Gashshe noohu albaanni massagi manni gane gudino. Muli yannara minaalbaati tenne poletiku sharrono mitto lame manna hatto assite xursiissinoha ikkara dandaanno. Xaphoomunni kayinni Sidaami daga kiiro lowote. Kunni gari mitto widoonni heewisamaancho di-ikkinoommo yaate. Heewisamaancho ikka hoongoommohu ninke ganne fulaahano heewisamara dandaanno ikkadimma afi'rino manna qacce qacce qolle gundeemmo daafira gamba assine jawaachinshe doogo anga xure mooraancho ikke ba''annokki gede seejjinanni. Uyinoyesi looso loose leellamanno gede iddile kalanqanni. Jawaatu manni duucha hajo widoo duuchu manni fulaawa iillinshe leellinshanni. Alee shoomaa mannirano ninke amaallanni kuni manni lowo mannaatina xiixxono noona kuni konne darga ikkannona yinanni xiimba reembaa leellinshanni. Lowo manna eessinoommoro chaalleemmonka. Manninkeno demmo yanna hasidhaare lophinanni doogono bade afe qote xaade mimmiito koye dino ku'u ko'ee gane hunaa gari ikkikki afoo xaade tuuqame ha'le hanqafame xiiwe fulaa doogo iima malo amaaleno gattino daafira kunni gari heewisamaancho poletikuwa ikkinummokkiino keeshshinoommona tenne baala taashsha dandawo garinni anera xa nooe halaafinneti konne baala taashshate xa poletiku heewisamaancho ikkate kaabine'ya waaqqarummo wote la'inoena yuniversitete hare abboommo dimikiniyaatiweello rosunni ikkado ikkitinore harancho yanna giddo loosse leella dandiituro alee agartawo kaayyora rakke fula dandiitawore qixxaawe noo mannano gamba assate hajooti. Aja ajeenna shiqishoommo manni giddo ontaa anga hattoo ikkadimma afidhinote yeeti hedeemmo. Xa konne manna ma assa hasiissawoe? Rahe moore ba''aokki gede mule mule shuquna, ye'e yaa, seejja, amaala. Gante huntaari mulla beebbate cancitaahano ikkiro de ki'neno adawa ikke. Konne hunne ma xaqqa'mineemmo? Ninke xaqqa'mineemmohu irkinse dukkinse ilama gamba assine fushshinummorootina. Aadde halammo yitaateeno mittimma kalaqa. Mittimmate giddo kay worri mannino wona loossaa noottohu dagakkiraati. Daafurummo yitooti, hunkuummo yitooti. Tenne hizibeti maasso calla ikkitinohe. Hakkee saenna baantannaheeti loossaa noottohu woyyaa damooza uyinanna woyyaa aballe woyyaa makiinira folte kunni manni kaayyonna iddileeti xaqqa'mitaa noottohuna xiqimete doono gateewori dino mooraancho ikkitooti. Yannakki mulla huntooti, raiyye nooha, xaqqamaare loosse sa''attoha ikki. Kunni gari loosootto gumano abbitaata mule mule madirakeno kalanqanni. Mite loose dagano horo ee sa'awo gede. Lame dancha looso loosihoro loosino loosinni qoqqowubbate deerri xaandayi woteno dancha heewisamaancho ikke leellawo gede. Sase tenne giddo umosino loosono rosanni fushsha ha'raa gede. Shoolkita ani mare alee noo manni ledono hasaaweemmo wote konni mannira injo kalanqayi gede assanni lame sase ikkado manna shoole onte shiqishineenna shiqishe hakkuyi giddo mitte hige mittu haramo tenne wole yannano ku'uno ba''aakki gede hakko hee'reennano daggafa hasiissa. Woyte woyte marinonka ninke qolle kawaa poletiku gano ganne goshoonshe dirrinseemmo garaati noohu. Hatti dihasiissa. Miinjunni xa Sidaamaho daddalaano mageeshshiti noonke? Daddalaano kalaqidhino dhuki mageeshshiho? Koye Hawaasi quchumira lame sase la'nammora dandiineemmo, hakkuyi gobba gallayi minnaatilla nooti. Itophiyu quchumira shawa mageeshshi fooqqa Sidaamu manni iille kalaqirinoti no? Itophiyu jiro giddo Sidaamu mageeya heewisamaanchoho? Sidaamu daddalu widoono bobbahaa wote hiittoo daddaliraati? Ronsoye daddalira isoolla dagaagamaanso? Haaro haaro daddalu qinyitenni amaale uyneenna, egenno kalanqeenna hakko garinni ikkadimmate heewisamanni Asmeccena Laakete geeshsha duucha injo kalaqire Itophiyu daga ledo taalle hee'nanni qooxeessirano mare ikkadimmatenni jiro kalaqe heewisamaancho ikke hee'ranonso hiittooti hee'noommote yinanniti? Loworeeti gattaahu masaallummorona konne baala tirawo garinni loonsayiri loworeeti noohu. Loosa hasiissawonkete yitaa sokkaatilla ani sayisaa noommohu. Afi'nummo yannara kunni gari loonseemmo, gin boode yanna mittonna lame diro loonseenna qaccete qaccete geya soorro daggawo. Jawa soorro daggano yaa ikka hoogiro jawa soorro daggaa gede hansiro kawii jammarrayi. Konne ikkewo daafira poletikunni heewisamaano, ikkadimmate heewisamaano, miinju heewisamaano konne baala kayi assaakka dandiineemmo mamaati lawihe? Qooxeessikki ga'labbo nooha ikkirooti. Ga'labbote iimano mittu gari lao kalaqira hasiissanno. Lowonta ga'labbo noo qooxeessa, wosincho baxaa qooxeessa kalaqa hasiissanno. Qooxeessinkera Maganu uyinoti jiro lowoti no. Doogo shawunni kawi geeshsha haranchote. Isenni xa injitinote Express Road yinanniti injitinota kalanqanni hee'noonni. Tenne injitino doogooti yaa mayyaate? Lowo manni te doogo hige bobbahe kawa hige daate kaayyo kalaqqaate yaate. Jiro qooxeessinkera dagganno gede asse loosa hasiissanno. Qooxeessinke jiro goshoosha dandaanno potentiale noosina, goshoosha dandiitanno jiro kayinni tecebbaace kiise e'anno jiro gede asse soorra hasiissanno. Tenne soorra xa'mitaari no. Ga'labbotenni kashshi yaannokki qooxeessa assa hasiissanno. Infrastructurete yineemmoti mannu hasi'ranno meserete limaatubba gangalantanni dargubbara ikkara dandaanno, daa''attanni dargubbara ikkara dandaanno, daye wosinchi fooliishshi'ranno dargubbara ikkara dandaanno. Woxe adhe daanno manni doodhe tashshi yitaasi heeshsho hee'rara hasi'ranno. Tashshi yitaa heeshsho hee'nanni gediiha asse demmo loose injo kalaqira hasiissanno. Kalaqi'noha woleho leellishira hasiissanno. Heeriwa hee're laeeti daannohu, heeriwa hee're macciishsheeti daannohu. Poletiku gea heedhuro, mittimmate lao heedhuro, qooxeessinke doodhine dangayiha ikkiro kaajjado qooxeessaati yineemmohu ga'labbo agarroho, mannu keere agarroho, mannaho loosu injo kalanqoho, qansichu baalu hagiidhe ikkadimmatenni, netsaannetetenni ee fulaaha, kayi ee fula calla ikkikki loose galaa heeshsho woyyeessi'rinoha, uffe yiinohanna hagiirraamu manni noo qooxeessaatilla yaate kaajjado qoqqowooti yineemmo wotena konne kalaqa dandiissanno garinni massaga hasiisannonke daafira assateno injo noonke daafira tenne injo horoonsi'no. Baalunku hee'nummowa hee'ne hatto assine loonso yitanno kaiminniiti kore kule kule assa dandiineemmo yitanno abbe usureemmo wote yes we can. Sidaama harancho yanna giddo halaalenkanni soorra dandiineemmo. We can yeemmo dicallaati. Ki'nenna Sidaami daga itteeti. Sidaama harancho yanna giddo buximate fushshineemmo yitaoti timratu nooe. Sidaama seeda yanna giddo Singapoore assa dandiinanni yitaati lao nooe. We can yine ka'nummoro danchaho. Assano dandiineemmota ammanneemmo. Lame kumenna tonaa lame maarote dironna Sidaama mitte xaadisse yaano saita sai dironna Sidaama mitte xaadisse hattono aanteteni lame kumenna tonaa sase haaru dirinni Sidaamu maricho agadhona yitaata mitte amadisiise kayisittonkero yaate. Lame kumenna tonaa lame maarote dironna Sidaama aye garino bande dianfayi. Bande anfayikki korkaati Sidaamu wodani lame kumenna tonaa lame maarote dirooti kassi yino. Xa'mosi ragu higgino. Konne dhagge borreessinanni woteno borreessa giddete. Sidaami dhagge borreessinanni wote lame kuminna tonaa lame maarote diro borreessa giddete. Konni garinni lamu kuminna tonaa lamu maarote diri Sidaami giddo qaangaanna ayirrinsanni hee'nanni dirooti ikkanno. Roorenkanni ella lemiina lamalu Sidaamu mootimma hanafirino dirooti ikkanno. Mootimmate giddo affininte gede baariidi seeranke kaajjishi'nummo yannara afoonke loosuuha, rosuuha assi'noommo yannaati. Budenke banxummo gede lossi'neemmo yineemmota wodhinoommo yannaati. Wole qoosso lawawo hajubbano duucha hakko worroyi yannaati. Afoonkena wogankeno soorramaakki safo iima attammoommo barra ikkino mamoote ikkaraati? Ella lemina lamala ikkaraati. Ella lameenna lamalu madirooti yinanni wote lame kuminna tonaa lame maarote diro ikkaraati. Sidaami dhaggenna lamu kuminna tonaa lamu horonta bande dianfayiho yeemmohu kawii kaeeti. Konne ikkino daafira lamu kuminna tonaa lamu Sidaamaho kaayyote dirooti. Sidaamaho qeellete dirooti. Sharrosi guma laaltino dirooti. Aye woteno Sidaamu badhe hige qaagaa wote qaagaasi dirooti. Sidaamu aarrinye hasi'ranno umi kiiro aarrinye afi'rino. Su'maho mittu aarrinyu giddo mittu su'ma kibir no. Kibirna seminaare dibaxxawo su'ma taarike taarikesinna su'misi mittee hige ko mannira aarrinye ikkawo gedeeti hasi'raahu. Tophiyu daga woshshine daga tini tanta'nite galteyo galtinose kullayi yannara na hakkoye kaima asseehunni gobbate deerrinni assinayi beeqqora Sidaamu umosi dandiino garinni xawe leellino xa. Doyee qoqqowo ikkinummo gedenso daga hasaawisate wo'naaloommona daga ma hasidhawo ise ma agadhitawo xa albillicho kunni mootimmase wayino ane wayino ma agadhitawo yaannohano afe hakko garino dawaro qolammuraati manna duucha darga mare hasaawisoommo. Iilloommokkiwino no, kayi lawishsha ikkara hasaawise laummo wote wolewano ka'anori hattoore ikkino daafira xaphi assine koyeericho hasi'rawo manninke yaannoha ti'i xiinxallotenna ronsoommo gari anfeemmotinna hedo noo gedee heedheenna dagate foniino macciishshine huwantoommori noona kuri giddo umiti doogote hajooti. Dancha doogora Afirihu dhoqidhoqqetenni, wolu kaameelunni, ku'u lekkatenni e'e fulaawoti seeddaanna qachu qacha xaadissaati, olluu ollaa, woradu worada xaadissaa doogga balaxo afidhe biiffinotanna injiteewota ikkitara xa kayinni sabbu giddo qarramaa noota, boono bale fulteenna qarramaa noota, kaameellano hakko gari owaante aate doonni mitii'mitaa nootanna owaantete mitiimma xaaddaa noota mannu seekke kayisawo qarraati laoommohu. Layinki limaateeti yine hendeemmoti annu kiisesira eawo womaashsha afi'rawo bikka lossa hasiissanno. Maa loonsummorooti mittu mittunku manchi yinoe garinni loose, looseehunni woyyitino eo kiisesira afi're, oosichosi rosiisate hasiisaare ragunni rosiisi're dancha beetto fushshi'rawo shuqu'ne, isi itaawa itaare, agaare, goxaawa, uddi'raare, Angasi hayishshi'rare, nitsinnasi agadhare, heeshshosi galaa mini kayise woyyaabbara dandiitannohu hiitto ikkiteenna, hiitto assine loonseenna, mannuno looso loose eo afi'reenna yitawoti annu annu heeshsho woyyeessinanniti hala'ladu mannira ikkitawoti duuchu loonsanni loossa noona kunni garinni loonseemmotino latishshu giddo mittete. Sayikki latishshi maricho ikka kawi baxxino garinni hala'ladu manniti mitte ikkite heedheenna rosino manni addinni wole mala hasi'ranno. Fedale kiiriyo ajo batiro, mitu kolleejeno gude yuniversiteno gudeno dancha gede roseno noohu no. Kuni baalunku looso hasi'ra. Loonsayi loosi dibiri annisi loosi gediiha irsha baatto uneenna loosara hasi'rannona hakki baxxino looso, biirote ofolline loonsayi looso, faabrikaho hee'ne loonsayi looso, cha aganu aganunni baatooshshe baantayi gedii looso, mule mule eo afi'raa gedii loosooti hasi'ranno. Ku'u kayi dadda'leno ikkiro umisii tadaraajjaeno mule mule eo woyyitino eo afi'raa garaati hasi'raahu. Heeshshosino quchummateeti hee'ra hasi'raahu. Konne ikkino daafira sasunku xa wona yuummoti latishshu mittee doogga lawaari, baalunku mittee horoonsi'raari latishshi, annu annu heeshsho woyyeessinayri, kiise woxu eannori, roorenka baadiyyetenna quchummate hala'ladu manni loosaari, baxxeewo garii kayinni rosino mannira injeessinayri sasu gari loonsayi latishshi Alba sharro assina dangummoterano kuri garu dawaro diafi'rinoreeti. Kuusameeti alba hige dayinonkehu. 2012 maarote dirono qoqqowonna wolaphinyaho assinummo sharronni koreoo ragu diqolloommoreeti. Kuni 2013 maarote diro jawa illacha afi're dawaro hasi'raa coyeeti. Tenne giddo kayinni albaannino dangummo doogo giddo manna caacceessewori mooraho, fiixoomunni assinanni owaantenna mallaadote. Kuriuu hattee heedhu jiro ragunni baalunku taalashshonna xalala doogonni hattee heedhu jiro iillishi'ranna beeqqate hajono umise qarra afidhino. Woqaaccawu bati'ra, doogimale wossanaminonna boodu manni callu horoonsi're wole buxo hoogo guddayesi dikkino, hajosi dikkino. Hakko garinni la'nanni lao Tini roorenkanni owaante aanno gashshe noo manni ragunninna halaaluu gashsha hoogino daafira kalaqantino foonqe, hakkii kae ku'uno tuge kare ku'u ko'ee tuge kare hakkoye hee'rire gudise ani adheemmo ani horoonsi'reemmo yinanni hasatto lowo mitiimmaati. Tenne darga ganate assinanni sharronni gosoomu giddora ea, fiixooma guggu'la layinki mitiimmaati. Hatti demo mittimma huntaata ikkitaa sufa lowo mitiimmubba ikkitino daafira kuri konne diro dancha gashshoote huwachishate taashsha hasiissaareeti. Kore taashshini gedensoo calla digawa'lawo. Kore taashshiniro owaante uytaano bissa taalleenyunni, shooshanqetenni, ranketenni, danchu albinni maxiwe hine ka'ne ha'nanni garinni manna owaata hasiissa. Worroyenkehu iseraati yee ammana hasiisa. Dishoommoe manna callaho togo asso yaa noommo. Qaxarrihuno dikunni manni fushshire woxii qaxarroho, dikunni manni su'mii dayino woxii qaxarroho. Darga dargaho mangistete loosaasine ikke gaamame noohuno assa hasiissaatinna aa hasiissa owaante tenne. Kunni gobbaanni ga'labbonke ikkito xaa gede ikkitella ge'netenni sufama hasiissa. Xa Sidaamu noo gari wolu gobbaadihu macciishshaa garinni lowonta luulaa cancamaa yineeti agarrohehu hatti dikkitino. Ga'labbote ge'ne ha'neemmo ikkito tenne giddo daggaa jiro heedhuro hattee demmo loosu diranna jirote dira horote dira soorri'ne heeshsho woyyeessi'neemmo ikkito kuri seekkine ma'lina hara hasiisaareeti. Tenne widoonni indastirete paarkubba lowo injooti xa ninkewa nooti. Anfinte gede jawa indastirete paarke nayti calla sajjiina onte kumi mannaati xa amadde noohu. Kuyi giddo ajo batiro sajjuu kumi geeshshi Sidaama. Togoo jiro wole xa koye Hawaasi Carqaacarqete giddono haaro muli yanna dagginoti no. Hatti settu agani giddo loosante gooffeenna loosu giddora e'nanni gedeeti illacha amande hee'noommohu. Ise umise lemoo kumi geeshshi manna gaantara dandiitanno gede mixo amandeeti loonsanni hee'noommohu. Kunni gari jajjabba jirooti dagganni noohu qooxeessinkera. Tini hanafotella. Xa ninkeno assinanni hee'noommo garinni dagankeno uytanno dawaronninna laonni kawii sa'ino jiro qooxeessinke goshoosha dandaawoti, ninkeno leellishi'ne abbi'neemmoti lowo injubbaati heedhawoti. Baalunku dandaami deerrinni loose heeshshosi woyyeessa dandaanno injo kalanqe hambummokkinni rosu harinsho kaajjinshe ga'ara ikkita ilama qunxe fushshinanni darga ikkino daafira seekkine amande koroonu abbaa noonke jaddono hattonni hedote eessine gargadhinenna irkisamme fayyimmate loosono kaajjinshe woleno tenne giddo daannoha hanqafisiinse ha'neemmo harinsho 2013 maarote diro illacha tungoyi hajubba ikkitino daafira dagankeno tenne affe tenne soorrote harinsho giddo afi'noommo kaayyo ragunni gumaho soorrine buximate giddo fulleemmo harinshora seekke haralla hasiissawo. Tenne massangayi massagooshshi giddo miliqannorinna soraari hee'riro hakkuyi hasaambenna kullannano ninkeno taashshina harate qixxaawanyoota ikkinoommo daafira shuqu'nina meessalla taashshi'neemmo. Bero qoqqowo ikkate assinayi sharro ammanamme jeefinsummonte gede Sidaama buximate fushshate assinanni sharrono ane hedo garinni gobba galle guma leellinshanni buximate sharro mittu diri gunde hingayita ikkitinokki daafira alba qolle lende sunfeemmo. Danchaho bushaho yinayire galla honsanni illete la'noyiri ka'ne mannu farcira dandawo. Dancha assinummoro galatammeemmo, busha assinummoro ninke bayicho agurreemmo. Woyyeewu kayi daye woyyeewu garinni sufa hasiisanno. Koreoo albillicho ha'naalla ma'linanni. Techora kayi 2013 maarote diro coyibba hatto assine loonsammora hendoommota ikkitinota mannu dagankeno hala'lado affe hakko garinni qotenke uurrito yitaoti xaphoomu hasaawa'ya xaphi assa baxeemmote. Ayirradda daa''ataanonke harunsinanni keeshshitinti yaate Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Ayirradu Kalaa Desti Ledamo assinoommo addi hasaawaati yaate. Yaano ayyaanu ledo amadisiinse addi addi xa'mo isiwa iillinshanni keeshshinoommo. Techora kageeshsha lainoommona aantetenni yaate addi addi latishshu, danchu gashshooti xa'mubba babbaxxitinoti yaate miinjunna amadisiisantino addi addi xa'mubba heedhanno hexxo assineemmo. Aantetenni kuri xa'mubba pirezidaantichunniwa shiqinshe yanna yannantenni ki'newa iillinshanni keeshshineemmoha ikkanno yaate. Techora kayinni addi addi ayyaanu ledo amadisiisantino xa'mubbaati iillinshanni keeshshinoommohu. Ayirrado Kalaa Desta Ledamo Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaanticha qaalu xa'mora fajjamaancho ikkite oottonke xawishshira lowo geya assine galanteemmo. Ani lowo geya galateemmo'ne. Daa''ataanonke qixxaawonke kowiicho jeefantino. Harunsinoonninke daafira lowo geya assine galanteemmo. Tekaane Tesfayehu qaalu xa'mo massaganni, Iyyaasu Yaaqoobihunna Yohaannis Shaawulihu kaameeru ledo mitteenni keeshshinoommo yaate. Wolootu loosinke mini miillano ninke ledo keeshshitino. Harunsinoonninke daafira lowo geya assine galanteemmo. 2013 haaru diri yaate. Lophonniha, baxillunniha, soorronniha baxxinohunni Sidaamaho yaate jawa lophote laalchonke la'neemmoha ikkonke yaate hasi'neemmo. Keerunni. Sidaamaho faffara, Sidaamu heeshsho woyyino garinni soorrantara wossanamino yannara albaanni nooe telikko ikkina hakkii saino alaami dinoe. Sidaama harancho yanna giddo halaalenkanni soorra dandiineemmo. We can yeemmoti callaati. Ki'nenna Sidaami daga hetteeti. Sidaama harancho yanna giddo buximate fushshineemmo yitaoti timratu nooe. Sidaama seeda yanna giddo Singapoore assa dandiinanni yitaati lao nooe. We can yine ka'nummoro danchaho. Assano dandiineemmota ammanneemmo.